Komisi 2 DPRD Banjarmasin mendorong PAM Bandarmasih melakukan transformasi pelayanan, kada hanya sebagai penyedia banyu barasih, namun jua mampu menghadirkan layanan banyu minum nang layak konsumsi langsung oleh warga. Dorongan tersebut disampaikan Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi usai melakukan pembahasan bersama jajaran direksi baru PAM Bandarmasih. Menurutnya, kebutuhan warga terhadap layanan banyu nang aman wan berkualitas terus meningkat. Karena itu, PAM Bandarmasih diharapkan mampu meningkatkan kualitas pengolahan banyu sehingga banyu nang disalurkan nantinya bisa langsung diminum matan keran. Sebagai langkah awal, PAM Bandarmasih diketahui telah melakukan uji coba penyediaan banyu siap minum di sejumlah fasilitas publik, termasuk beberapa sekolah dasar di Banjarmasin. Program tersebut diharapkan menjadi proyek percontohan atau pilot project sebelum nantinya diterapkan lebih luas kepada warga. Muhammad Faisal Haryadi menilai, transformasi layanan ini memerlukan dukungan peningkatan kualitas pengolahan banyu wan pembenahan jaringan distribusi agar standar banyu minum tetap terjaga hingga sampai ke pelanggan. Selain itu, keberadaan direksi baru PAM Bandarmasih jua diharapkan mampu menghadirkan inovasi wan percepatan program pelayanan kepada warga. PDAM ini bukan hanya sekadar PT atau perusahaan daerah yang menyediakan air bersih semata, kita juga pengen bahwa PDAM ini bisa meningkat ke pelayanan air minum, sehingga pada saat ini mereka bisa langsung meminum dari keran-keran itu. Memang tadi disampaikan bahwa sementara ini ada beberapa sekolah-sekolah dasar khususnya yang sudah dipasangkan perpipaan terkait air minum yang bisa langsung diminum. Nah, kami berharap bahwa ke depannya ini nanti ada beberapa zona-zona yang bisa satu wilayah itu langsung memanfaatkan air itu, bisa langsung air keran langsung minum. Nah, tadi mereka menyampaikan bahwa kendala mereka adalah perpipaan. DPRD Banjarmasin optimis dengan peningkatan kualitas pelayanan wan pembenahan infrastruktur, PAM Bandarmasih ke depan dapat menghadirkan layanan banyu minum nang lebih modern wan berkualitas gasan warga.